Ferdig med det, da. Skal jeg prøve å få gjort noe, eller? Ja, du kan finne en ny flaske med Clorox til meg. Det har nesten størknet fast i gulvet, altså. No shit, vaskeservice. Du snakker med Leo. Ja, det er i hvert fall mer liv her enn det på stasjonen. Jaha. I morgen. Ja, hvor da? Hallo, ja? Fiplingdalen. Ja, jeg vet hvor det er. Ja, flott det, vi ses. Hei. Elvis, da tar vi lunsj. Så bra. Det har varit bara du och jag ett tag nu. Eller hur? Jag hoppas du har det bra. Så bra du kan ha det. Även om du kunde haft det bättre. Men det blev så. Och så ska det bli. Vem vet hur länge? Det beror helt och hållet på dig, mig, Tom.
Idag är det 9 år sedan jag hittade dig. Jag skulle ha lämnat dig i fred. En äldre man. Han har logger runt omkring en stund. Runt omkring? Ja. Det är en del vilde dyr i området. De har spredt han gått utover. En av de fant cirka halvparten av han. Och vi må finna resten. Hva du gjør på? Jeg veier i vinden. Jaha. Hvorfor det? Hvorfor ikke? Nei, for så vidt. Vi må forresten bryte opp gulvet i uthuset. Han fløyt visst godt utover. Alle flyter visst utover. Jeg setter pris på at du stepper inn. For Truls. Det var ikke så mye annet som stod på plakaten, så... Er det ingenting å få? Ingenting jeg vil ha. Katrine har ringt deg. Du har en liten skapning på skjermen din her. Ja, det er Anne sin. Jeg gratulerer da. Takk. Så går det med deg. Det går bra det. Hva da? Husk om du er onkel til. Elina. Oppkalt etter deg? Ja. Så koselig da. Leo? Jeg synes du ikke er koselig. Leo, se her. Skal vi... Nei. Dette her må Einar se på. Men kan vi ikke bare... Nei. Det kan vi ikke. Elvis. Kom ut igjen. Det er en trapp her.
Han bodde her. Leo? Jeg vil si, jeg tror ikke vi skal høre noe her. Ok. Litt leksikon dette her. Denne her gikk ut på dato i 89. Hermetikk varer jo ganske lenge. 91. 86. Ok. Elvis, vent her. Jeg ringer Olsen. Vi kan ikke gå rundt opp. Ja, det Leo. Det Einar kom til inn igjen, eller? Elvis? Elvis? Ja? Kom deg ut derfra. Dette her ikke vårt ord. Nei, det kan du si. Hører du? Ja, det Leo. Ja, det var jeg. Hallo? Er du der? Ja, vent litt. Elvis? Ikke rør en eneste ting. Ok? Ok? Er du der? Ja. Do it.
Vad sa du? Jag sa så bra. Bare la henne ligge sånn her. Vi må få henne til lege eller sykehus eller et eller annet. Og flytte noen som er i sjokk kan bare gjøre vondt verre. Vi fikk beskjed om å vente her, og de har med seg folk som kan dette. Tror du hun har ligget oppi her helt siden han døde? Han holdt på med et eller annet, og så døde han bare. Har ikke du tafsa på nok ting her nede nå, Elvis? Hun fryser snart ihjel! Finner du noe? Kanskje. Ser ut som du bodde en løgnpart her nede. Hei. Mitt navn er Leo. Og det er Elvis. Han får ikke puste hvis du holder så hardt rundt halsen hans. Kjenner du henne? Vil du ha den her? Jeg legger den ved siden av deg der. Burde vi ikke gjøre et eller annet? Jo. Vente til Einar og de kommer tilbake. Ja, hvor lang tid kommer det til å ta da? Hun kommer hitover. Sulten. På hva da? Hermetikk. Nei, hvor skal du? Skal opp i bilen, skal hente litt vann, en pose boller.
kan ikke spise de der greiene. Elvis? Frisk är du i alla fall, med tanke på omständigheterna. Fint EKG, med undantag av ett något varierande QAP, även för dig. Förmodligen stressrelaterade. Hemoglobin ökar, som det ska. Fortsatt högdoserat hjärntillskott. Var det fots? Vad är det? Vet du om det? Ja, okej, okay, jag kommer. Det er bare en kassettspiller. På den under tiden då. Och inget plaskande. Sen vi lämnade dem. Det borde vara mycket som du fortfarande kommer ihåg. Jag tvivlar på att du kan glömma. Även om du ler mycket. Och sjunger. Ja, du gör ju det, eller hur? Du har blivit mycket olik dina systrar. Inre som yttre. Vi kände till att ni var högadaptiva, men att du skulle anpassa hela ditt väsen, det förvånade oss alla. Det kan bero på att du blev funnit så pass tidigt. Kanske är du annorlunda än de andra. Eller så är det bara ett sätt att överleva på. Nej, nej. Och det är det vi måste fortsätta att göra. Lite.
Den har ikke vært brukt på en stund, eller? Er den din? Kanskje du har en stall her nede? Kanskje den ligger litt oppe? Kanskje jeg kunne lånt den av deg. Lært den bort til en liten jente. Vet du hva den heter? Helene. Hvor lenge har du vært her? Vet du det? Hva gjør du? Yeah.
Lugna dig nu. Så där ja. Vad duktig du är. Jag vet att de kallar på dig. Jag vet att du vill åka efter. Men de andra, de vill lämna det. De hittar dig där ute. Men inte här nere. Under vågorna. Det är Leo. Ja, du fick meldingen. Är du långt unna? Hvordan du har forsinket? Jaha. Jeg kan ikke komme dere da. Ja, nei, vi... venter med. Ja, greit. Annars skulle hitta dig. Men det är bättre att försöka. 28 januari 84. I natt gjorde vi det. Den är borta nu. Vi får bara se. Nu är den i alla fall förseglad. Så det ska inte vara möjligt att spåra den. Det är nej, Tale. Inte in där. Det är nästan omöjligt att kontrollera nu. Dragningen har blivit för stark. Så vi måste bara pröva att kutta den. Fyra dagar har gått. Jag vet inte om det fungerar. Kanske det var det rätta att göra. Kanske har jag förstört dig. Jag vet inte. Kom, Tale. Vi måste bada lite. Jaha. Ja. Du ser väl vad det är? Ja. Thank you.
Elvis. Ja? Når du tisser akkurat der. Ja, vindu. Vi må være de første som har vært her på... Ja, hva er unge? Hvor lenge tror du du har ligget oppi der egentlig? Og hvordan har du overlevd uten mat og... Ja. Leo, er du der? Ja da! Har du alle fått bra kall? Tror du du har fått i seg varmen, eller? Hvorfor var det vi satte den der kassa der på stranda? Jo. Det er litt varmt igjen på den termosen. Klarer vi inn en kaffe? Telefonen din ringer. Tror du at hun kan være det du tror hun er? Hva om det viser seg at den er hennes? Elvis, slutt nå. Kommer til å ha vondt i magen når du kommer.
Hun er på sin 8. Bolle. Hvor gammel er hun? Tja. 20? 25? Hva tror du? Skal du sitte så lenge, eller? I november. Så Elvis har blitt pappa. Det er vanskelig å se for seg. Kreft. Ok. Det ser ut så. Elvis, jeg har lungekreft. Leo, jeg har en løsunge. Min mor som har sånn penger som jeg ikke har. Det var fint å catche opp. Einar og vi. Hallo.
bra. Misshandlad. Varje dag. Och jag var med på det. Allt för länge. Den dolde oss under vågorna. De hade redan börjat sökandet. Du var för värdefull att släppa. Jag förlorade nästan på vägen. Inte åt kylan. Men till dina egna. De kände din närvaro. Och du deras. Att bli åtskilda. De andra ville hitta dig där ute. Det var jag som fann dig. Och det var jag som gömde dig igen. Vi gick under jorden. Och blev där.
jag är en god människa. Det är jag inte. Då hade jag tagit livet av dig. Men det klarar jag inte. Istället pinar jag här nere. Det är bara så vi är. Du vet att vi är annorlunda. Det förstod du tidigt. Vad du kan som inte jag kan. Vad som finns i dig. Men du förstår inte. Att det är därför vi är här. Vi försöker alla anpassa oss. Vi har på sätt och vis lyckats med det. Du blomstrade här nere i mörkret. Till min stora glädje. Och förtvivlan. Av påminnelsen om vad jag hittade. Och vad jag tog. För jag vet... Och det gör nog du med. Att det inte är här nära du hör hemma. Men utan mig hade du inte varit i livet. Nej. Utan mig hade du levt. Man blir litt tørr i munnen av den der gassen. Men, bortsett fra det. Så er den helt ufarlig. Du skal få litt å drikke. Solbert og det. Nei, det er ikke noe muffins med det. Oi, hvem er det? For å komme til poenget, så jobber jeg for noen. Jeg la oss kalle den jeg jobber for Nina. Og Nina leter etter en jente. Hvor er Leo? Og hun tror at dere har møtt henne. Har dere truffet alle? Da regner jeg med at vi er enige når jeg sier at hun ikke er helt sånn som oss. For ganske lenge siden begynte vi. Vi som en dag skulle bli mennesker og skjønne styrken i antall. Det å være flere. Så vi flokket oss sammen og tilpasset individet til fordel for fellesskapet. Men her og der var det de som falt utenfor. De som vandret, ikke mot, men bort fra strømmen. Og ble der. Ulike behov og utfordringer.
utfordringer formet ulike egenskaper, fasonger og størrelser. Avvikere med tilholdssted dypt inn i villmarken. Samtlige sky og sjelden sett. Stoffskiftet deres genererer en unik varmeenergi langt sterkere enn vår. Men energien er ikke bare unik, den er også individuell. Den er deres fingeravtrykk. Så selv etter alle disse årene, så var vi sikre på at det var talen som dukket opp i bølgene. Bare et lite problem. Jeg piper og piper, men vi finner henne ikke. Ærlig med deg, og håper at du kan være det samme med meg. Nå er det noen muffins i tålen. Så hvis du har et par ideer om hvor tale kan være, så har du litt tid på det til å finne den beste. Og hvis den er god nok, så...
Kalle? Syns du ikke at mange nok har lidd på dine vegne? Det holder vel nå. Ikke med det første. Hvor lenge sa du det? Nei vel. Du sa... at jeg var blitt frisk. Frisk? Ja. Sånn helt plutselig?
Ja. Du er ikke glad? Jo. Blir med å skrape opp en gammel tante i morgen? Ja, det kan jeg godt. Et forskudd. Det er ikke til deg. Dagarna sträcker i oss alla. Vi växer. Timme för timme. År efter år. Har man tur hittar man möjligen någon att växa tillsammans med. Kanske aldrig. Kanske för en stund. Kanske för alltid. Planerat eller ej. Plötsligt är man två. Och ibland vet man bara att så kommer det att bli. Man har någon man gör allt för. En man riskerar allt för. En man lever för. En man dör för. Och när den dagen kommer så hoppas jag att du på ett eller annat sätt är lika lyckligt lottad som jag har varit. Tack. Och förlåt.